Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Blessings Chilewuka. Poyamba mitu ya nkhanizi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha kuti pakhale kulolerana ngakhale anthu osiyana pandale. Bungwe loyang'anira anthu aulumali wokumva mdziko muno la Malawi National Association for the Deaf MANAT lakhazikitsa makina otanthauzira zilembo za chiyankhulo chamanja. Ndipo nthambi ya boma yoona za masewero mdziko muno yapempha mabungwe a za masewero kuti alimbikitse ntchito yotukula masewero pakati pa achisodzera. Takulandirani nkhanizi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu onse omwe akumutsatira kuti asunge bata ndi mtendere pamene akukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Dr. Usi atsindika kuti pasakhale kuopsezana kamba kuti otsatira zipani zosiyanasiyana ali ndi ufulu osonkhana malingana ndi malamulo oyendetsera dziko lino. Dr. Usi ati cholinga chawo ndi kutsata mfundo zabwino za yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima zomwe zimayika patsogolo zosowa za anthu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pa ulendo wake wopita ku Blantyre. McDonald Chiwayula walemba ripotili. Poyankhula ndi anthu omwe anasonkhana kudzawaperekeza pa ulendo wawo wopita ku Blantyre, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ati ndi wokondwa ndi kukhulupirika kwa anthuwa ndipo ati asachite mantha ndi omwe sakusangalala akamawaona m'misonkhano ngati imeneyi. Iwo ati uwu ndi ufulu osonkhana ndi ena omwe uli m'malamulo oyendetsera dziko lino. Sitifuna za mkulukulu tikamati tikusada za Chilima tipangazana ngoni za Chilima amafuna mtendere kona iso yutukuza kuti zokangana ayi koma changoni mtendere wina akabwera akakufunsa ngapala UTM kupita kwa Michael Usi ilungu yake ndiye yankho limodzi ndiye yake ndiye anakula zizo ndiwo zambiri zili hapa wakula nani alibeleni saluya duyo aisabuyaga. Dr. Usi atinso omwe akutsatira munthu woyenera ndipo akuchita izi chifukwa dziko la Malawi lili mu ulamuliro wa demokrasi. Kenako anatsimikizira anthuwa kuti apitiriza ndi ntchito zabwino za malemu Dr. Saulos Chilima zomwe zinali zoyika zosowa za anthu patsogolo. Dr. Usi ati pamene boma likugawa chakudya ndi zipangizo zotsika mtengo aonetsetsanso kuti osowa akusamalidwa. Ndikamera tipanga msonkhano koma ndikuuzeni pakati pano ntchito yayikulu kusonyeza chikondi kwa wanthu kuli njala ndikuyesesa kuti boma likupereka chimanga inenso pandekha ndisonyeza kuti ine mtsogoleri ndizigawanso chakudya boma likupereka fetereza otsika mtengo kwina ndi kwina kulibe inenso ndinako kuthekera chifukwa ndinyazi zanga kupeleka zichangwadi eleza sindi kusankha kuti uyu wa DPP uyu wa UDM uyu wa MCP uyu wa UDF uyu wa Ford amene ali munthu ndikampeza kuti akumufuna fetereza pamaopo akutali kodi akulandira. Pomaliza Dr. Usi ati pakali pano sangayankhe funso loti adzayima nawo pa chisankho cha chaka chammawa. Iwo ati nthawi ino ndi nthawi yodziwitsa anthu zakalembera wa chisankho komanso kuthandiza omwe akufuna thandizo kamba ka njala yomwe yagwa mdziko. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Bungwe la National Commission for Science and Technology lakhazikitsa tsamba la pa internet lomwe anthu aluso osiyanasiyana adzitha kuyikapo komanso kuonetsa ntchito zomwe akugwira. Poyankhula mu mzinda wa Lilongwe atakhazikitsa ntchitoyi mlembi wamkulu ku nduna wa maphunziro Amangani Katundu
ati tsambali lithandiza anthuwa kulumikizana ndi akuluakulu a kampani, kusonkhetsa chuma komanso kupeza mayankho pa mavuto a ntchito zawo. Zambiri mulipoti la Emmanuel Chimutu lomwe akuwerenga ndi Olive Phiri. tsamba la pamakina a intaneti lomwe alikhazikitsali lakhala likugwira ntchito mongoyeserera chabe miyezi ingapo yapitayi pofuna kuyesera ngati anthu adzitha kugwiritsa ntchito mosavuta komanso kuona kudalirika kwake. Mlembi wamkulu ku nduna maphunziro Amangani Katundu ati tsambali ndi lofunika popeza ipereka mwayi kwa anthu omwe ali ndi luso losiyanasiyana kuonetsa ntchito zawo kwa mabungwe komanso anthu omwe angawapatse thandizo loyenera pa ntchito zawo. Tingati pa intaneti malo tikhoza makhala mkumano wa anthu amene amakhala ndi malingaliro oti zinthu zingathe kuyenda bwino bwanji, angathe kupanga zinthu zothekera zosiyana zotani. Zimenezi timati ma innovations pa chizungu, zimenezi zikuthandizira dziko lino komanso zithandizira dziko lino. Chifukwa anthu ena amakhala kuti chakuti tipanga chonchi mwina zikhoza kukhala zochitika bwino, koma amasowa anthu owalimbikitsa, amasowa anzawo oti akhoza kulumikizana nawo kuti kodi zikavuta chonchi mmapanga bwanji. Mkulu wa bunge la NCST a Gift Kadzamira ati ndi achimwemwe ndi kukhazikitsidwa kwa tsamba la pa intaneti ili popeza anthu aluso adzitha kulumikizana ndi akuluakulu a makampani kuti athe kupeza mwayi wopatsidwa chuma komanso zipangizo zoyenera malo momangodikira boma. Cholinga cha National Innovation Portal makamaka nchonena kuti pakhale kulumikizika kwa pafupi pakati pa ma innovators ndi anthu a industry ma private sector, kuti ma private sector athe kuona kuti kodi innovation imene yachitika nditiyo ife tingathe kugwerapo nkuthandiza. Wachiwiri kwa mkulu woyimira bungwe la UNDP kuno ku Malawi Achara Getachew anayamikira kukhazikitsidwa kwa tsambali ponena kuti lithandiza kubweretsa pamodzi ntchito zonse za luso zomwe ndi zofunika pofuna kukwanitsa masomphenya Malawi 2063. Mwambowu unatha ndi pempho kwa anthu aluso kuti agwiritse ntchito tsambali potukula miyoyo yawo komanso kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Bungwe loyang'anira anthu aulumali wakumva mdziko muno la Malawi National Association for the Deaf MANAD lakhazikitsa makina otanthauzira chiyankhulo cha manja komanso tsamba la pa intaneti pamwambo omwe unachitika mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhulapo pamwambowu wapampando wa MANAD Robert Mbendera anati makinawa athandiza kuchepetsa mavuto omwe anthu aulumaliwo amakumana nawo mdziko muno. Zambiri mulipoti la Abdul Kamwana koma kuwerenga ndi Amikani Makanga. Bungwe loyang'anira anthu aulumali osamva la Malawi National Association for the Deaf MANAD lakhazikitsa koyamba mdziko muno makina apa intaneti omwe azithandiza kutanthauzira chiyankhulo cha manja chomwe anthu aulumali osayankhula amagwiritsa ntchito. Ntchito yopanga makina awa idayamba zaka zingapo zapitazo ndipo yatha pomwe makina awa akhazikitsidwa mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu wa MANAD Robert Mbendera anati makina awa athandiza kuchepetsa mavuto omwe anthu aulumali amakumana nawo mdziko muno. Mafuna kwambiri kuti mavuto olumikizana achepe chifukwa timaona kuti pali gapu yayikulu kuti kodi tikhoza kulumikizana bwanji, nde tinayesa kupanga njira yoti tikhale ndi dictionary imeneyi kuti kwambiri anthu ambiri apeze komanso athe kukwanitsa kugwiritsa ntchito application imeneyi. Mkulu woyang'anira ntchito za ulumali kunduna oona kuti pasakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna a Joshua Kwehima atsimikiza za mavuto omwe anthu aulumali osamva amakumana nawo. Dictionary ya Malawi Sign Language mmene mukuziwa inakhazikitsidwa zaka zingapo zapitazo, koma tikatengera zakazo kufika pa nthawi ino mwina ndi ochepa amene akuti anayifikira dictionary kapena anamvapo kapena kuiona. Ndiye kukhazikitsa kwa njira imene iona kuti anthu akhoza kuipeza dictionary kuzera mafoni komanso makompyuta ndi njira zina za intaneti ndi chinthu chabwino kunena kuti anthu atha kuifikira komanso kuifikira mosavuta ndi mochipa mosadula, chifukwa kuti dictionary imene tinali nayo poyambirira inali yopanga print. Ndiye kupanga print ndi ndalama ndithu, kuti dictionary ipangidwe print fa ndi yakala komanso ndi yayikulu ndi ndalama zambiri, komano mmene yayikidwa
electronically kapena kuti anthu akhoza kuyifikira pa mafoni ndi makompyuta. makina a intaneti omwe angokhazikitsidwa kumenewa alinso ndi upangiri otanthauzira chilankhulo cha manja kudzera mu makanema omwe ayikidwa pa tsambali. akuluakulu omwe amayang'anira mbali yomwe ili ndi ana aulumali woona pa sukulu ya Montfort Demonstration kuchiradzulu apempha anthu akufuna kwabwino komanso mabungwe kuti athandize sukuluyi kuti athe kuthandiza ana pafupifupi 48 omwe ali pa sukuluyi. Mmodzi wa aphunzitsi pa sukuluyi mayi Ane Chisasula apereka pempholi pomwe kampani za HLB Malawi komanso SIF zimapereka thandizo la katundu osiyanasiyana ku sukuluyi. Thandizoli ndi la ndalama zoposa 1 million kwacha. Achisasula akufotokoza. First night ndi ana 48, there's 24 girls and 24 boys. Mavuto amene makumana challenge yaikulu nchakudya being boarding. Ndi funding imene timalanda kuchokera ku boma makhala yochepa. Ndi nthawi zamene mapeza kuti chakudya chimakhala choperewera and timapanga rely mostly kuma well wishers ngati Sifwe. Malinga ndi mkulu wa kampani ya HLB Malawi mdziko muno mayi Florence Kawerama, thandizoli kuchiradzulu ndi mbali imodzi yofuna kusangalala ndi Amalawi nthawi ya chuti cha Krismasi komanso chaka chatsopano. Ife tinaganiza monga ngati mbali imodzi ya policy imene HLB ndi SIF ene ake amene ali nayo yonena kuti ma community amene tikukhala madera amene tikupangira mu business tizitha nthawi ya chisangalalo ngati ya Christmas tizitha kubweretsa nafenso chisangalalo kwa anzathu amene ali opereweredwa. Ndi chifukwa chake tinaganiza kuti tibwere kuno poona kuti ku school kunoko anthu amadalira chithandizo chochokera ku mabungwe osiyanasiyana. Anawa amakhala ku boarding school, amakhala boarding facility ndiye kudyetsedwa kwa tsiku ndi tsiku akhoza kwanitsa koma panopa tinaganiza kuti tapatse china chake choti akumbukire kuti chaka cha 2024 achimaliza bwanji. Wachiwiri kwa meya wa mzinda wa Lilongwe wati ntchito yodzala mitengo yomwe khonsolo ya mzindawu inakonza ndi yofunikira kwambiri pofuna kubwezeretsa ndi kuteteza chilengedwe mdziko muno. Poyankhula pamwambo woyambitsa nyengo yodzala mitengo ya chaka chino komanso chaka chammawa mu mzinda wa Lilongwe, Ruth Chingwalu anatsindika kufunika kwa anthu onse kugwirizana podzala ndi kusamalira mitengo nyengo ya mvula ikayamba kuti pakhale chitukuko chogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063 okhudza kuteteza chilengedwe. Mtolankhani wathu Batwell Gerard walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Olive Phiri. Monga njira imodzi yotetezera ndi kusamalira chilengedwe, khonsolo ya mzinda wa Lilongwe yakhazikitsa ntchito yobyala mitengo. Mwambowu omwe unachitikira mbali mwa msewu wa Bwandiro unabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana kuphatikizapo ophunzira ku sukulu za primary ndi sekondari. Pa tsikuli mbande za mitengo mazana kuphatikizapo kesha ndi zomwe anazibyala. Mitengo ya kesha anayisankha akuti chifukwa imapirira kung'amba. Wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Lilongwe, Ruth Chingwalu, yemwe anali mlendo olemekezeka pamwambowu ndi anali woyamba kubyala mtengo motere kutsegulira ntchito yobyala mitengoyi. Achingwalu ati cholinga chawo ndi kudzala mitengo yambiri mu mzinda wa Lilongwe kuti ukhale ndi chilengedwe chokwanira. Iwo alonjeza kugawa mbande za mitengo kwa makhansala onse a mu mzindawu. Monga ife Lilongwe City Council timakhalanso ndi mbande za mitengo imeneyi zomwe tigawire kwa makhansala athu kuti akathe kudzala ku madera awo. Mapulani amene watowa kwanilitsa powapatsa makhansala zimitengo kuti akathe kudzala ndi anthu aku madera awo nthawi ino ya mvula isanathe. Mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Lilongwe Amacloud Kadamanja wati mphepo za mkuntho, kusefukira kwa madzi komanso njala ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo zomwe zimabwera chifukwa chosasamala chilengedwe. Akadamanja apempha nzika zonse kuti zitenge mbali pobyala mitengo kuti zithane ndi kusintha kwa nyengo. Ngati Lilongwe City Council tinaona kuti chaka chino kukhazikitsa kodzala mitengo tikhazikitse ku misewu yatsopano imene yamangidwa. Tikunena choncho chifukwa chonena kuti tikutengera chitsanzo chimene analitsogolera atsogoleri athu pamene panakhazikitsidwa tsiku lodzala mitengo chaka chino. Ndiye kuno ku Bwandiro ngati mukuona kuli msewu wa Nyuwani. Msewu wa Nyuwani umenewu ndiye kuti upangidwe panapezeka kunena kuti panali mitengo ina yoti inadulidwa, mwina kunali doti nthaka ina yoti inasokonekedwa.
ndiye timaona kuti koyambirira kuti tionetse kuti tifuna tibwezeretse chilengedwe. Tinakonza kuti mwambo okhazikitsa kudzala mitengo chaka chino upangidwire kunoko kubwandiro. Konsolo ya mzindawu inagwirizana ndi a Botanic Gardens kuti apeze mbande za mitengo yomwe anabyala pa mwambowu. Nyengo yobyala mitengo imachitika ngati njira yotetezera chilengedwe komanso kuthana ndi kusintha kwa nyengo. Mwambo waukulu otsekulira ntchito yobyala mitengo mdziko muno unachitika m'boma la Chitepa pa 17 Disemba. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC tiyeneronenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha kuti pakhale kulolerana ngakhale anthu alosiyana pandale. Bungwe loyang'anira anthu aulumali wokumva mdziko muno la Malawi National Association for the Deaf MANAD lakhazikitsa makina otanthauzira zilembo za chiyankhulo chamanja. Ndipo nthambi ya boma yoona za masewero mdziko muno yapempha mabungwe a za masewero kuti alimbikitse ntchito yotukula masewero pakati pa achisodzera. Takulandiraninso nkhanizi. Anthu omwe ali ndi umwini ndi masheya mu kampani ya Press Corporation auza bodi ya kampaniyi kuti ichite apilu chigamulo chomwe chachititsa kuti adindo ena akale ku kampaniyi apemphe ndalama zochuluka. Khoti linagamula kuti anthu atatu omwe anali ndi maudindo akuluakulu kampaniyi a George Partridge, a Bernard Ndau komanso a Elizabeth Mafeni apatsidwe chipepeso kamba kochotsedwa ntchito mosatsata ndondomeko. Atatuwa akufuna ndalama zoposera 33 billion kwacha kuchokera ku kampaniyi. Zambiri mulipotire. Ngakhale anthuwa akupempha ndalama yochuluka mwa mtunduwu, adapatsidwa kale ndalama zina zokwana 1.112 billion kwacha atachotsedwa ntchito. Koma bungwe la anthu omwe ali ndi umwini ochepa mu kampani zapamsika wa masheya la Misaliko lati ndalamazi zachulukitsa. Bungweli likukhulupirira kuti ndalamazi zili ndi kuthekera kogwetsa kampani ya Press Corporation. Mmodzi mwa akuluakulu a Misaliko a Brian Kampanje akufotokoza. Atatu akufuna 33 billion. Ndipo ife zimenezi zinatidabwitsa kwambiri ndikuti zimutsa chifukwa chokuti ndalama zimene zikukambidwa ndi zankhaninkhani zokuti ngati Press Corporation itati ilipire ndikuti ikhala mavuto kwambiri. Aino aka Press Corporation ndi ifeyo ma shareholders, si ma directors. Ndi ifeyo tikuwakakamiza ma directors. Sitikuwapempha koma tikuwakakamiza kuti apeze njira yokuti apange apilo. Mmene achitire angapangire ndiwowo akudziwa. Koma ife chimene tingane kungofotokoza ndikuti tikuwakakamiza kuti apange apilo. Ife sitikulimbana ndi ufulu wa anzathu, awo ndi ufulu wawo. Ifenso ngati ma shareholders ndi ufulu wathunso kuonesesa kuti kampani imene isaonongeke. Ndiye pamene akupanga apilo sikusonyeza kuti takhwanya ufulu wa munthu. Kupanganso apilo ndi ufulu kumene. Koma timanena kuti pakadafunda padajiwitsa galu. Ife sitikufuna kuti tichedwe kumanena kuti tizaona kutsogolo chifukwa mwina tikachedwa tiononga zinthu. Malinga ndi bungweli iwo amazindikira za ufulu wa anthu pa ntchito koma nkhawa yawo ili pa mlingo wa ndalama ikupemphedwayo. Pakadali pano ati iwo akukonza chibaluwa chopita ku bodi ya kampani kuti ichitepo kanthu mwachangu. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Ophunzira akale omwe anali pa sukulu ya Nanjiriri yomwe inkadziwika kuti Chikapa Primary School ku Machinjiri mu mzinda wa Blantyre ati anthu omwe anaphunzira msukulu zosiyanasiyana ali ndi udindo olimbikitsa ophunzira msukuluzi kulimbika maphunziro komanso pothandiza kuchepetsa mavuto omwe sukuluzi zikukumana nawo. Wapampando wa Odi Chikapa Nanjiriri Primary Alumni Richard Bonga wanena izi pamwambo omwe ophunzirawa anakonza kusangalala komanso kupereka mphatso zosiyanasiyana kwa ophunzira ku primary omwe akuchita bwino pa maphunziro awo kudzanso kupereka mphatso kwa ena mwa aphunzitsi omwe anaphunzitsa ophunzirawa zaka zambuyomu. Blessings Kanache ali ndi ripoti.
anthu omwe anaphunzira kale pa sukulu ya Chikapa yomwe pano ikudziwika kuti Nanjiriri kumachinjiri anachokera m'madera apafupi komanso kutali kudzakhala pamodzi ndi anzawo kudzalimbikitsa ophunzira apano komanso aphunzitsi omwe anawaphunzitsa. Ena afika pa sukuluyi patapita zaka zopitirira 20 mpaka zaka 25 atachoka pa sukuluyi kupita ku sekondale. Ambiri abweranso atavala uniform yomwe ankavala pa nthawiyo pongofuna kukumbukira kale lawo ali achichepere. Koma mbowu ophunzira omwe akuchita bwino mkalasi alandira mphatso kuchokera kwa ophunzira akalewa, mphatso monga makope komanso ndalama pongofuna kuwalimbikitsa. Wapampando wa Old Chikapa Nanjiriri Primary School Alumni Association ndi Richard Bonga. Tsiku lisanacheze tisanakambe nkhani zakuno. For example ine kuno ndachoka 1990 komabe tikamacheza ndimakumbukira mmene moyo unalili. So chimenecho ndi chimene chinatipangisa kuti koma akuluakulu tinacheza kalekale pano timangocheza pa Facebook kapena pa WhatsApp koma nthawi ino I think tikakumane physical. And aliyense anachiona kuti chinali chofunikira kuti tibwere tikumane. Nthawi zonse timanena kuna kuti kuthokoza ndi umunthu. Okay? Ife tonsefe kukula imvi chonchi tinafika pene tilipa chifukwa cha anthu ena amene anali akulu nthawi imeneyo. Mutha kukumbukira no masukulu amene taphunzira ife analaulere kuchokera primary, secondary, university zaulere zokhazo ndalama zimachokera kuti panali anthu amene amazipanga dedicate kumalipira zinthu zimenezi. Now ife takula ndi nthawi yathu tsopano kuti tithandizirenso nafenso kuti ana nawonso apezenso mwayi akamakula. Ena mwa ophunzira akale omwe anali nawo pa mambowu ndi a Dorothy Mbajira Kambali komanso a Dick Hora omwe ati agwira ntchito ndi boma pothandizana nalo kulimbana ndi mavuto omwe ophunzira pa sukuluyi amakumana nawo kudzera ku bungwe lawo. Taona kalikali kale kwambiri mwina 25 years ago ndeta kumana lero ndikusangalatsa kwambiri. Timangona ngati somano ndi ambuyeza lani zatheka ndithu kukhala pamodzi tilimbikitsanenso ndi ana amene akukula panopo tawuze kuti ife tinachokera pachikapapa Chikapa Nanjiriri tikumayenda mmene tililimo komanso akationa tikhale ngati ma role models awo. Of course pali zambiri zina ndi zina zimene ifeyo talephera tikulephera kuti tichite koma pamene takumanapa ndikuti tikuyenera kuti tikamapita chitsogolo pa sukulu pathu pano pakhale zosinthika. Mwa zochitika zina pa mambowu aphunzitsi akale anayi analandira mphatso kamba ka ntchito yomwe anayigwira. Mphatsozi ndi ndalama komanso zina zogula ku grocery pa nyengo ino ya Krismesi. Tedson Site ndi mmodzi mwa aphunzitsi akalewa ndipo athokoza ophunzirawa kamba kobweranso kudzalimbikitsa pa maphunziro achichepere omwe akuphunzira pa sukuluyi. Again kufika magulu awiri. Woyamba kumapita kwa ana amaphunzira pa malopo fana amaphunzira pa sukulu pano sadziwa kuti pali anthu ena kama akuchita bwino anachokera pompano. Amangoti apita ku sukulu bona apita ku sukulu ndani yakwana. Koma naja akamaona kuti awani ali pano akwechula kuti anali pano ali ku MPC anali pano ndeva kuti amakopeka nawonso kukhala ndi chidwi cholinga maphunziro kuno usazechite bwino asapange zinthu zimene amapanga ndani amene amuonayo. Sukulu ya primary ya Chikapa yomwe pano imadziwika kuti Nanjiriri kumachinjiri ndi imodzi mwa sukulu zakale kwambiri mdziko muno za mpingo wa Katolika zomwe zaphunzitsa anthu ochuluka omwe pakadali pano akuthandiza pa chitukuko cha dziko lino mu njira zosiyanasiyana. Blessings Kanache, MBC, Blantyre. Bungwe lomwe limaonetsetsa kuti anthu akumwa madzi aukhondo la Evidence Action lalangiza anthu akumaboma akuchigawo chakumwera komwe akugwira ntchito zawo kuti asalole kuti kusiyana maganizo pandale kusokoneze ntchito yopereka madzi aukhondo ku madera awo. Poyankhula ku Mangochi pa msonkhano wapachaka wa bungwe la olemba nkhani akuchigawo chakumwera la Southern Region Press Club SPRC, mkulu woyang'anira ntchito yopereka madzi aukhondo ku bungweli a Moses Chisangwala atandale atenge udindo oteteza malo omwe anayika zipangizo zawo zokhala ndi mankhwala othandiza kupha tizirombo toyambitsa matenda kudzera m'madzi. Timadziwa kuti zituko zambiri zimabweranso ndi anthu andale kuchinthu chabwino
komanso ndale zomwezo zikhoza kupangisanso kuti zidzukulu zina zilephereke chifukwa cha ndale zomwezo. I think ndikukhulupirira kuti ainu muli ndi masitolezi amene muona kuti ndale zasokoneza chitukuko. Nditaona kuti anthu ena amene tikuyandikira ku 2025 yomwe ili nthawi yachisankho ayamba kuyika maposta awo okhuza kampeni mu madispensa omwe tikuyika muti. Ife ngati evidence action sizimatikhuza za ndale, zoti tingane kuti ndikuyipa kapena ndi ubwino sitinganene, koma ndi udindo wanu kuti mufotokoze kapena mwatsimikizira anthu kuti ndi zabwino kuti munthu akayike maposta ake okhuza chisankho okhuza ndale pa chlorine dispenser. Asale imene mungayipezeyo, imene mungayioneyo ndi imene ikhoza kukhala. Ndipo pothirirapo ndemanga, President wa SPRC Ronald Amos walangiza olemba nkhani kuti akhale patsogolo pophunzitsa anthu zakuyipa kuphatikiza ntchito za chitukuko cha madzi ndi ndale. Nthawi ngati yachisankho kumachitika zinthu zambiri. Mtakuona kuti mutu wathu wa chaka chino ukudutsa pa zachisankho chifukwa chaka cha anthu tikuvota. Ndiye mtakuona kuti nkhani yachisankho ija yafikanso mpaka ku madzi. Ndiye ife ngati atolankhani tili ndi udindo waukulu woti tithandizire zinthu zimenezi kuti zitheke. Tikhale ndi chisankho chabwino, chisankho chisakhudze nkhani ya madzi, komanso miyoyo ya anthu ipite patsogolo. Pali nkhani za kolera zoti zayamba kale, nthawi ya mvula ndi yomweyi. So nanenso ngati mtsogoleri wa gulu la atolankhani ndipemphenso atolankhani anzanga, osati atolankhani a South Region Press Club okha, koma atolankhani onse Malawi kuti tithandize kuti nkhani ngati izizi zichepe, ntchito ngati zipite patsogolo, tikhale ndi chisankho chabwino, komanso ufulu wa Malawi aliyense upite patsogolo. Nthambi ya boma yoona za masewero mdziko muno yapempha mabungwe a za masewero kuti alimbikitse kutukula masewerowa kwa achinyamata pofuna kukuza maziko olimba omwe athandize kuti dziko lino lidzitulutsa osewera aluso m'madera osiyanasiyana. Mkulu wa za masewero ndi kutukula lusoli ku bungweli a Ive Kondowe Chinangwa ndomwe anena izi pamwambo wopereka mphoto za mpikisano wa chess msukulu za sekondari omwe unachitikira ku Blantyre Secondary School. Zambiri mulipotire. Mkulu wa za masewero ndi kutukula luso ku National Council of Sports a Ive Kondowe Chinangwa wati kutukula ndi kulimbikitsa achisodzera kungathandize kumanga maziko olimba pa masewero osiyanasiyana zomwe zingathandizenso dziko lino kuchita bwino m'masewero a m'mayiko akunja. Mpikisano umene ukukhuza ana amene amapita ku sukulu achinyamata ma secondary schools, komanso kwa ifeyo zikutichitira ubwino chifukwa choti maprogramu athu amene tinawo ku council ndi ambiri ku sports council that is, koma tikulimbikitsa kuyambano ku grassroots nde awawa ndachisodzera nde programu iyi ikuphera mphongo pa zimene ifeso tikuyang'ana kwambiri. Atsikana pa Ulendo Secondary School ndi omwe yapambana mu gulu la atsikana idagonjetsa Kalibu Academy na Masika CDSS, Chikhwaza Secondary School, Nkhotakota CDSS, Chiwavi CDSS ndi Karonga, pamene mu gulu la osewera onse Limbi Community Day Secondary School ndiyo yapambana idagonjetsa Masongola Secondary School, St Anthony, Bwaira Secondary School, Loyola Jesuit, Chiwavi CDSS ndi Chaminade. Omwe akuthandiza mpikisanowu a Nico Asset Managers ati ndokhutira ndi mmene wayendera. Ife yaniko ndifophunzitsidwa kwambiri ndi mpikisano umenewu. Tikaona mmene mpikisano timautenga 2023 chimene chili chaka chatha ndi mmene anasewerera chaka chino pakuoneka ndithu pali kusintha kwakukulu. Chaka chino taona kuti anawa akuyamba kusewera ndithu ngati ma professionals, komanso maganizidwe awo pa zinthu mmene akuonera kamasewera game monga muzi wa chess ndi game yoti umagwiritsa ntchito kwambiri ubongo ndi nzeru zako, taona ndithu kuti zikupanga improve kwambiri. Ife mpikisano umene 2024 tinayikapo 16 million, 2023 tinayika 8.9 million, koma chaka cha mawa 2025 tikubweranso ndipo tikhati kulengeza kutsogoloku kuti kodi sponsorship imene 2025 tikhazikitsa ndalama zingati. Opambanawa apata mphoto zosiyanasiyana kuphatikizapo mawotchi amakono, mafoni am'manja amakono, maseti a chess ndi zina. Tikatere tatsiriza nkhani zathu, koma pomapeto penipeni tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha kuti pakhale kulolerana
ngakhale anthu ali osiyana pandale. Bungwe loyang'anira anthu aulumali wokumva mdziko muno la Malawi National Association for the Deaf MANAD lakhazikitsa makina otanthauzira zilembo za chiyankhulo chamanja. Ndipo nthambi ya boma yoona za masewero mdziko muno yapempha mabungwe a za masewero kuti alimbikitse ntchito yotukula masewero pakati pa achisodzera. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse.